Ia, fiafia lava ma le agaga faafetai tele nei foi itula afiafi e molimoli foi se agaga faafetai ae ui foi o foufou ma faafeiloai atu ma faamavae foi i le tausaga tuai. Ia, avea lenei afiafi e molimoli atu ai se agaga faafetai polokalama uma lava o lo o togi le maa ma lafo le aso i le polokalama faaauau i le aganuu ma aemaise o le Samoa faafofoga ma Samoa tapuai maota ma laoa. Ia, o le agaga faafetai lea o le polokalama o le pei ona toe soso atu le polokalama le soo o le fau ma le fau e o le a lamalama faaiu foi siui o lenei tausaga. Ia, a o le a taumafai foi e molimoli atu se atua manatu e tusa ma le lau faafofoga maua po o lau sila maimoa mai Samoa lenei vaega o le afiafi. Ia, ae ou te manatu o le a taoto ia faaiasaga o papa le gaee ma paia ma mamalu tauee o Samoa i ona lava tulaga faalupe ua uma ona tuulaupua ma tuumatamaga upu o Samoa e le toe auafaafaina i le polokalama soo o le fau ma le fau i lau faafofoga maua ma lau sila maimoa Samoa i lenei vaega o le afiafi. Ae ou te manatu foi ua gasea foi le tō ona faatulima faleupolu ma auafaafa i paia ma mamalu o Samoa. Ia, e manatu o paia e le avea auā ou paia popo ma ou pa le soo, ia ou papa e le gaee ma ou fala le see Samoa i lau faafofoga mai, a o lau sila maimoa i lenei vaega o le afiafi. Ae o lenei afiafi, ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Samoa i Samoa ma so o se Samoa o lo o faafogafoga maua, sila maimoa mai i itu e fia o le kelope, ia oo atu i ai so matou lima faafeiloai i lou aao talofa. Ae manatu foi o lenei itula afiafi, ia, ae sau se sema ma sau se malama tatou faamavae atu i lena tausaga, ia o le avea lenei afiafi matou te momoli atu ai le agaga faafetai tele a le polokalama o le Soo o le Fau ma le Fau. Ua oo mai e masani, ia, o paaga foi ma au mea mamae aemaise o nai aiga, aemaise lava i uō a lenei polokalama o e o lo o lalago mai le faatauvaa ma le vaivai o le polokalama. Ia, o le agaga lea o le polokalama se i faafeiloai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Manatu o sa ma faiga o Samoa o le a nuunuu atu faatini o tausala, aua le fatuaiga tausi a Tumua ma Pule aemaise o faleupolu o tofiga. Ia e faapea foi faatalolo i paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. O le a lalafo ia se igaga to ma se matupalapala i le Atua ma lona mataisau, ae a lenei vaega o le afiafi. Ae manatu foi, sau se sema se lenei afiafi ma le vaeluaga o lenei po, lalafo i le aufaigaluega se igaga to ma se matupalapala o le Atua, o le viiga ma le faafetai. E faapena foi ona momoli se tatou faasao ia Manuvao ma momoli lapalapa i Malo, ina ia faamaualuga pea ma faamatie ma faamapuepue le viiga o le taulaga lea sii faatasi e Samoa, o le agaga o le faafetai ma le viiga i le Atua. Aua a tatou tu ma tepa i le tuanai i lena tausaga, o se tausaga e i ai ni toatoaga, o se tausaga e sa savavali mai ma le fita ma le toatuga o le soifua ma le ola. E le gata ina afea le malaga saua le maliu ma le oti nai o tatou aiga ma e pele, pelega ma e pele, o e titi ma e mamae i matua ma aiga aemaise o taulaga soifua ma taulaga tagata, E oo lava i alo ma fanau, ia, Samoa e, na o le agaga a faamaise ma le agaga faamafanafana i e ua faapena ona amia le malaga a le maliu ma le oti. Ae manatu lava le polokalama e leai lava se isi o tatou e failoto. O le pule faitoatasi a le Atua, o le mua e le fuatia, o le tao e le agaia, ma le pa e lafo i le aupeau. Ae tatou te manatu e faataalolo i le Atua ma Lana faasoa mai le soifua ma le ola, aemaise o le malosi. Ia, o le agaga faafetai lea o le polokalama, ae le mafai ona faagaloina ma alu loa le tatou polokalama se i afe ma se agaga faafetai aemaise lava o nai o tatou tamā, nai o tatou tinā o lo o faataotolia i maota gasegase, maota malaoa. O le agaga maualuga o le polokalama o le soo o le fau, se i avatu so matou agaga faafetai le onosai, faafetai le faapalepale, tatou faalalago pea ni tiga ma fita o le soifua ma le ola i le Agaga Paia, o Ia o le fomai sili. Tatou faalalago i le Agaga Paia e maua ai le malosi ma le faasiligamalosi i le soifua ma lo tatou ola. Ae manatu foi se i afe foi se faafetai a le polokalama i aai o Falepuipui. Le mafai ona laalua le polokalama a le Soo o le Fau ma le Fau, se i momoli pea se faafetai i le onosai ma le finafinau ma le taoso pea ina ia saili pea i le Atua le agaga o le filemu ma le lototetele a o feagai ai ma fita ma toatuga o le olaga. Ia, se i momoli ane se agaga faafetai i e o tautua i le vao i Samoa, i e o tautua i le faega o le tai, momoli le agaga faafetai o le polokalama o le soo o le fau ma le fau e le faigofie. E le faigofie lo outou matupalapala. Samoa e, ma lau sila maimoa ma lau faafofoga mai, o auauga o lenei polokalama e pei ona fai atu i se taimi ua sola ma le taimi ua fano, sau se sema se taimi tatou faafeiloai i le tausaga fou ae tatou faamavae atu i lena tausaga. Talofa e Samoa, e le faigofie le tatou folauga, le tatou malaga fai mai lena tausaga seia oo i le siui o lenei tausaga. Ae ou te manatu o lo o i ai le agalelei ma le alofa ma le filemu ma le faaoloolomaau o le Atua o le ola i lou soifua ma so matou malosi. Ia, e na moe le toa i le tatou polokalama ua mavae atu, ia, e pei ona taumafai atu sa taumafai lava nisi e faafesootai mai le fai polokalama, ia, po o fea foi ni nuu o fea ni alaalafaga o le fai polokalama. E ui lava na taliu le tautai ae popoe, ia, ae manatu o le a e i ai foi sona taua ma sona tauaogaina o le fesili. Ia, o le aiga o le fai polokalama, ia, o le a leaga e i ai lava le talitonuga foi lele o Samoa o le aiga o le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona faasinomaga, o le tagata foi ma lona tupuaga. Mo lo outou silafia Samoa, o le aiga tama ma tupuaga o le aiga tama, ia, o Leulumoega tuai, ia, o Levi Saleimoa ma Leauvaa, ia, e faapena foi ia Saga i Savaii, Lealatele ma Saleaula. O paiaga ia o le aiga tama, tupuaga o lo matou aiga tama. Ia, a o le tupuaga o lo aiga tinā e tupuga mai ai o Fasitootai, Fasitoo, Vailuutai, ia ma Taga i Savaii, Fagalii ma Laulii. Ia, e faapea foi nai o matou aiga i Amerika Samoa, ia, o Vaitogi, Vatia ma Masausi. Ia, e faapea foi nai o matou aiga i le Manuatele, Olosega, Faleasao ma Ofu i le Manuatele. Ia, e pei lava o le mau a Samoa, e tele aa o le tagata i lo aa o le laau. Ia, e pei o nuu na ma afioaga. Ia, e faapena foi si o matou nuu o Samalauulu ma Patamea i Salafai. O nai o matou nuu na e le mafai, e ui lava ina na soifua ae lava le tagata ia i le mea o lo o i ai lona faasinomaga ma ma le mea na totogo ma soifua ae ai ma ola, ia, ae i ai lava le talitonuga, o tupuaga lava e le mafai ona faagaloina. A tupuaga a tama, tupuaga a tina, ia, o le paiaga lena, leaga o Samoa o le aiga. Pei ona avatu i se taimi ua sola, na aiga Savaii i folauga a fafine ma tamaiti, lona uiga o i ina na amata mai ai le upu aiga, upu aiga, upu aiga. O le mafuaaga lena maua ai upu ma amata ai ona faasolosolo ma, ia, e faapena foi i pagota sosola ma tagata folau ma tagata atumotu, o i latou lena na muaimalae ma amataina le upu aiga. Ia, seia oo lava ina maua foi ia tagata folau mai Maikonisa ma Haikonisa, ia, na ala ai ona nopiai i Samoa, ia ma avea ai ma tatou ma tagata Polenesia po o tagata Polenisa. Ia, ae manatua foi le taua o le folauga a le alii o Lata, le alii folau, ia e faapea foi ia Maui, na tulaueleele mai ai nei i le atunuu o Niu Sila, ia, o aiga lava na e ala ai ona maua mafuaaga o aiga o Samoa, ia aemaise foi o ona aiga tupu. Ia ona o lenei vaitau ua usugafa ma tagafa ma mauamutia le ala i paiaga ma faiā ma sootaga, ia, ae manatu lava o Samoa lava ia o le faatufugaga lava lena a Samoa mai anamua o aiga, o le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona faasinomaga, o le tagata ma lona tupuaga. Ia, o le taua lena o le toe faamatali e le polokalama, ia, ma taumafai e faailoa nai o matou nuu. O le pei ona faauma le tatou polokalama i le vaiaso ua tuanai i le Tala Faasolopito o le Ekalesia, e, o le a toe faaauau i ai ni agiga agiagiga a le polokalama o le Soo o le Fau ma le Fau i le tusa ma le Tala Faasolopito o le Ekalesia. E taua ia o le e taua ia o nai tagata ma nai o tatou tuaa ma matua na latou asaina le gasu o le taeao i le talalelei. E ui o le talalelei na molimoli mai e nisi o misionare iā Ioane Viliamu i le 1830, e faapea foi i le Ekalesia Metotisi i le 1835, e faapea foi i le na ua taunuu le Alii Felela ma Patele i le Lealatele i le 1845, ae o lo o i ai lava tusitusiga ma talitonuga ma le agaga faafetai ma le agaga faamalo i e na faapena ona muaimalae le tauasaina o le gasu ma tauaoao le olaga faakerisiano i Samoa. E pei ona avatu i le taimi ua sola, le taimi ua fano se le taua ma le se sao o le tagata lenei o Siovili pei ona taua i le Tala Faasolopito o le Ekalesia. E tele foi se sao o Elena Uaita i le tau faamapuepueina o le o tusitusiga ma faamaumauga o le Ekalesia Metotisi. Ae manatu le polokalama i le taunuu mai o Ioane Viliamu le e tele se toatuga sa feagai ma tagata Samoa e moni sa a sa tapuai Samoa i le Atua e le iloa ia Tagaloaalagi ma nisi o Atua, ae i ai lava le talitonuga o le polokalama ma tusitusiga a palalagi, le tele o le sao o nai tagata Toga i le 1828, sa latou aoaoina ai le faakerisiano i totonu o Samoa. Manatua mai la pei ona avatu i le taimi ua sola, e taunuu mai Ioane Viliamu ua leva ona lolotu tagata Samoa e tusa ma aoaoga a nisi o misionare Toga ma tagata Toga. Sa faapena ona aooga i Toga, i Toga mo le taumafaiga o le aoaoina o le talalelei. I le 1839 o le a se i tau faamatali le vailiu lea i le talafaasolopito o le Ekalesia. I le 1839 ina ua sauni Ioane Viliamu ma lona aumalaga e e agai atu le momoli le talalelei i Niu Aperiti i Olomaga. O le 1839 lava lena na tagata valeina ai ia le misionare o Ioane Viliamu ma nisi o misionare Samoa na faaauvaaina pe malaga ma le tamaloa Ioane Viliamu. Ma o le tele o nei a misionare Samoa e le i toe foi mai, aemaise o se sao taua ma ni tusitusiga i le tagata lenei o Taniela mai Manono ma Lasalo mai Apolima. O O tagata lenei sa faapea le tala sa folau sa o laua lea sa loa le vaa o Ioane Viliamu agai i uta i le nuu lenei. Ma e fai mai o le talitonuga o le o tusitusiga palalagi nei, o se atunuu e sili lea ona sauā ma ai tagata, tulou Samoa i lau faafofoga mai, le atunuu lenei o Niu Aperiti i Olomaga, ia po o New Caledonia i aso nei. Ia, sa vaavaalua le olaga sauā ma le matamataita o tagata o atumotu nei e pei foi o Papua New Guinea. O le tele o Papua New Guinea na, na malaga foi ai nai o tatou tagata e ave le feau ma le savali e le i toe foi mai. I le 1839, a o le i malaga Ioane Viliamu ma lona auvaa, o tagata lenei sa faaauvaa e I le malaga lea a Ioane Viliamu, e i ai le talitonuga ma tusitusiga, sa toatele lava tagata mai le nuu lea o Saleaula. E ui o Avao sa tusia ai le Tusi Paia, a o le tele o, o misionare na taitoatasi mai le tele o nuu ma alaalafaga. Ae fai mai le tala o lo o tusitusia, sa pito i tele lava tagata sa faamisionare sa o ma Ioane Viliamu mai le nuu lea o Saleaula i Savaii. Lona uiga ta, a leitio foi tagata Saleaula ona fiafia i le tapuaiga ma le talalelei, ia, tulou le, le afioaga ma le nuu. Ae o nai faamaumauga o lo o i totonu o tusitusiga palalagi nei. Fai mai le tala, o le 1839 na faauu ai e Ioane Viliamu ia Malietoa Vainuupo e avea ma faifeau. So, o le uluai faifeau la lea o le Ekalesia la Mosa, Lonetona Misionare Sosaiete. Lona uiga, o Ioa, o Vainuupo lea, Malietoa Vainuupo Tavita, lea na faauu e le misionare ae le i maliu o ia ma tagata valeina i Niu Aperiti. O le talitonuga lea o le polokalama ma nisi o faamaumauga a papalagi, o le uluai faifeau foi lea la Mosa i Samoa, lea na faauu e Ioane Viliamu i le 1839 ae le i alu le malaga, ma tuua ai le faamuli ma nisi o faiaoga o Tahiti. Manatua mai la lau faafofoga Samoa, o le mea lea, o le mafuaaga lea na faaigoa ai le lotu la Mosa i aso ia, o le lotu Tahiti. Ma na ou ola ae foi ma ou faalogo lava i le tala lea, o le lotu Tahiti. Pei o le igoa lea sa muamua ona tautau ai le igoa o le lotu lea la Mosa, o le lotu Tahiti. Ona faauu lea e, mea ua uma ona faauu e Ioane Viliamu ia ma faaigoa ia Tavita. Lona uiga, o le uluai faifeau lea i Samoa, o Tavita Malietoa Vainuupo. O meaalofa nei, fai mai meaalofa na tauaao e Ioane Viliamu e faafetai ia Vainuupo lona talia o le talalelei ma lana savali ma le feau taumolimoli ia Samoa. O meaalofa nei na tauaao e Ioane Viliamu ma lana uo faifeau o Tavita Malietoa Vainuupo. O le fana gutuogo, o le selaulu ma to'i. O meaalofa nei na tauaao e Ioane Viliamu ma si ana uō o Vainuupo. Ia, ae sa lilo i le manatu, atonu foi e sa lilo i le finagalo ma se, a, ni faamoemoega o Vainuupo o ni aso ia o lana uō Ioane Viliamu, peitai, o le malaga lava lea na faaee i i Saleimoa, na faaee ai le vaa lea o le au misionare ma Ioane Viliamu, na faaee lea i le itumalo lea o le Tuamasaga, le pitonuu lea e tau o Nonoa i Saleimoa, o i ina na faaee ai le vaa o le aumalaga Ioane Viliamu. Fai mai ua alu le folauga a le a le vaa lenei a Ioane Viliamu, ua taunuu i le mea e manatu, manao i ai le, le misionare e taunuu i ai le talalelei i New Aperiti po o Lomaga i New Caledonia i aso nei, ona manao lea o le tamaloa Ioane Viliamu e tuutuu ifo le vaa i lalo, peitai, sa faapea ifo le tamaloa Captain Kuki, o ia lea sa kapiteniina le vaa, ua lolofi mai tagata i lo latou matamataita ma le mata sauā o tagata feai i New Aperiti. Fai mai ona fai ifo lea o le tamaloa o Captain Kuki ia Ioane Viliamu e aua, aua e te malaga. Se i vaavaai atu i le mata sauā ma le matamataita o tagata o le atumotu, ae fai mai ua sau le folauga, ua sau le, le ausiga a tagata agai le sami e faatalitali le taimi auā e fou ia i latou le vaai i se vaa. Fai mai a o tulimatai pea le, le mea vaai a le tamaloa o Captain Kuki i le lolofi mai o tagata sauā o Niu Aperiti, ona ia vavao lea o Ioane Viliamu e aua, e aua, auā ua ia vaai atu i le matamataita ma le mata sauā o tagata ua amata ona laulaututū ma feausi mai agai le sami e mananao e omai e toso atu le vaa. Ona faapea ifo lea o Ioane Viliamu iā Captain Kuki, Captain Kuki, o tatou e le o ni tagata folau, o tatou o tagata sue agaga. E le o tatou ni tagata folau, a o tatou o tagata sue agaga. Fai mai na, na manao lava le tamaloa Ioane Viliamu e tuu ifo le vaa i lalo. Ona tuu ifo lea i lalo e le kapiteni le, o Kuki le, le vaa, ma amata loa ona alo i uta le vaa. Fai mai a o tulimatai pea le mea vaai a le Captain Kuki agai i uta. O nai tagata la nei toalua na aloa le vaa, o le toa manumanu mai Apolima ma Manono, o Taniela ma, ma Lasalo. Fai mai o tagata nei na aloa le vaa, a o saofai pea Ioane Viliamu i le taumua o le vaa. Peitai, sa tulimatai pea e le mea vaai a Captain Kuki le alu atu pea o le vaa i uta i le matafaga. Sa le i mafai ona malolo tagata ae sa latou osofai ma Ioane Viliamu ma toso faatātā atu le vaa agai uta. E ui ina tatou lagona ma le filemu, le vaivai o le agaga ma le mafaufau pe a tatou toe tomanatu i le sao taua o le Perenise o le Pasefika na masoe i Niu Aperiti, ae tatou te toe mafaufau i talaaga o le talafaasolopito o le Ekalesia, le taua o lona sao aoga. Fai mai ina ua toso faatātā atu le vaa i uta. Talofa na tulimatai lava e le mea vaai a Captain Kuki. Fai mai na, na sasau mai lava le tā ma tali atu i lona lima taumatau le tā malosi ma faapena ona masoe ai Ioane Viliamu ma faapena ona toso faatātā i uta i le matafaga seia ave i uta i le nuu sauā ma tagata faapaupau. Ae tatou tulimatai pea le tala i nai toa manumanu o si o tatou atunuu, le tagata lenei o Taniela ma Lasalo. Fai mai o le taimi na toso faatātā ai le vaa, o le taimi lenā na tulioso ai lalo ia Taniela ma Lasalo ma feausi solo. Peitai, fai mai sa fiu lava nai tama nei o Taniela ma Lasalo e e femoulu i lalo o pupuvao ma lalafi lilo ai, Ae peitai ane, na maua lava e tagata sauā ma tagata faapaupau, ma faapena ona faaoo i ai se sala e le maalofia ma tatou le fia vaai ai i nai toa manumanu o le talalelei. O le manatu la le polokalama lona uiga o le 1839 lea na malaga ai le vaa i Niu Aperiti ma tagata valeina ai Ioane Viliamu faatasi ma nai misionare o Samoa o tagata Saleaula ma nisi o nuu ma alaalafaga o Samoa sa malaga faatasi ma Taniela ma Lasalo, o i latou nei e le i toe foi mai. O i latou nei e le i toe foi mai i Samoa, talofa e, i toa manumanu o le talalelei. Tele so latou sao taua ma so latou sao aoga. Ae e fai mai le tala i le talatuu ma tala o le vavau ma tala faamaumau o le tala faasolopito o le Ekalesia, ina a o le i malaga Ioane Viliamu, sa poloai lava Ioane Viliamu iā Vainuupo ina ia mafai ona tuliese ia Misitana ma Samoa. Ae o le 1836, na malaga mai ai se tasi alii papalagi ua leva ona alaala ma papaaao i le nuu o Manono e malamalama i le gagana Samoa. Ma e i ai le talitonuga o le o le alii papalagi lea sa tele lona sao sa tuu i ai e Viliamu, e Ioane Viliamu le galuega mo le faaauauina o le talalelei aemaise e malamalama le alii papalagi, le alii papalagi lenei i le gagana Samoa. E tele lona sao na ia faatulaga ai le talalelei aemaise o le alii papalagi lenei sa sa i ai faatasi ma ma faiaoga Tahiti lenei i le tau faaaoaoina o tagata Samoa i le Tusi Paia, aemaise lava o le faaaogaina foi o le gagana lenei a o le gagana lenei faa-Alapi. O le gagana lea faa-Alapi sa tele ina faaaoga e e tagata lenei a tagata mai Tahiti e aoao e faafaigofie ai ia le gagana Samoa ma le faitauina o le Tusi Paia. Ma o le gagana foi lea sa tele ina tatou malamalama ai i aso ua mavae. Atonu e o la e silafia e le tele o tagata sa faamalamalama ai a o avea le lotu Taiti ma lotu sa tauaveina le lotu Lamosa i na ona aso. Ma o le gagana lea sa faafaigofie ona faamalamalama i nai tagata Samoa i le faitauina o le Tusi Paia, ia ma le ma le faitauina o le o le o le pi sa faaaoga mo nai tamaiti i le aoga sa ma aoga faataitai a tamaiti i la aso. Ia, sa faafaigofie mo tatou le gagana lea faa-Alapi, pei o le lea e oo mai lava i le taimi nei o lo o tusia ai le tasi Tusi Paia i le gagana o le faa-Alapi, ia po o le 1, 1, 1 ma le 2, po o le 2 ma le 3, ia po o le 3 foi. O lo o i ai la ma le tasi tusi na tusia lava e tagata felela ma tagata Katoliko Roma, o lo o maua ai lava le Tusi Paia i le faailoga faa-Roma. O tusi na, Tusi Paia lena o lo o vaavaalua ma, ma Tusi Paia lea o lo o faaaogaina ai le gagana faa-Alapi i nei ona aso. I le amata mai o le Talalelei, ia o le mea lena na ala ai ona toe fautuaina loa e Vainuupo ia Misitana ina ia tuua ia Samoa, ona toe malaga lea o le misionare i Egelani i le mea o lo o faamautu ai misionare o le Ekalesia Metotisi i le 1839. Ia, a o le 1855 ina ua toe faamautu ifo le Ekalesia Metotisi i Ausetalia, ia, faatoa mafai ona faavae le Ekalesia Metotisi ma faamautu lana koniferenisi i Samoa i le 1857. Lona uiga la, e taua foi le galuega sa toe faamapue ma esi papalagi o Taiseni i lona toe faamausali ma faamautu le le Ekalesia Metotisi i Samoa, na ala ai ona mafai ona toe sii mai le koniferenisi a a le Ekalesia Metotisi i Samoa i le 1857. Lona uiga, E tele ni sao taua o palalagi i le faamapuepueina po o le faamatieina o le talalelei i Samoa. Ae o le ina ua alu i le tasi vaitau ma le tasi vaitaimi le ina ua oge le Tusi Paia i Samoa ina ua tele tagata lolotu. Manatua o le, o le Ekalesia lea sa pito i sili ona uluola i aso anamua, o le Ekalesia lenei i Lotu Taiti po o le Lamosa i aso nei. Ua oo i le taimi e ua leaga ai apa o le, o le na tā ai le Tusi Paia, ona vasaʻi ai lea o le Tusi Paia i lena vaitau. Ae ina ua i ai le tausaga e pe a ma le 1844 na faasolo mai luma, o le taimi lena ua le lava Tusi Paia i Samoa ua tele tagata lolotu, e oo foi i tagata Metotisi ma tagata Katoliko Roma, ua tele na auina atu i ai le tele o Tusi Paia, aua e pei sa tele lava na faaaoga Tusi Paia laiti i aso ia. O le lolomiga lena sa muamua ona aumai i Samoa i le tele o Tusi Paia laiti. E le pei o nei aso ua tele Tusi Paia lapopoa ua maua, ae pei o Tusi Paia na sa muamua ona auina mai i Samoa ona o le tele o tagata lolotu. Ia e le gata i le Katoliko Roma, e i ai lava foi tusi a le Ekalesia Katoliko Roma ia, o lo o i ai foi a latou Tusi Paia e lua e vaavaalua ma le Tusi Paia Samoa. Ia e faapena foi i le Ekalesia a Lamosa ma le Ekalesia Metotisi. E fai mai le tala tusitusia e alii papalagi na tusia le tala faasolopito o le talalelei. Sa i ai le taimi na ua le mafai ai e Samoa ona tofusia ua lona uiga ua faitau taifaalua faataitoatolu le Tusi Paia ina ia tau faalaugatasia le Tusi Paia i Samoa ona ua tele tagata lolotu. Ona aumai lea o le avefeau mai i Peretania i Lonotona i le e alii misionare ina ia malaga atu ia tagata Lamosa mo le toe tāina o le Tusi Paia. Na aumai le feau, ia ona fono lea o le Ekalesia Lamosa ma aoao ia ma faifeau Lamosa, pe mafai ona o e faatino le galuega. Peitai, o le tala faamaumau le tala faasolopito o le Ekalesia, e le i mafai e faifeau Lamosa po o aoao Lamosa ona ioe o e fai le galuega le manao mai ai ia la ia Lonotona i mo le toe tusia o le Tusi Paia. Ona fai mai lea o le o faifeau o le Ekalesia Lamosa, se i alu le se feau i le Ekalesia i faifeau o le Ekalesia Metotisi, latou te o e soa le galuega, e le la, latou te le lavatia ona tusia le Tusi Paia, ona e le faigofie le galuega, e fai foi o apa e ta ai ia, a o le mataupu silisili a le Tusi Paia, e tatau ona i ai faatasi le aufaigaluega mo le toe tusia o le Tusi Paia. Samoa ma lau faafofoga mai a o lau sila maimoa. Na avatu le feau a le savali a le Ekalesia Lamosa faifeau i faifeau Metotisi. Ona omai lea o faifeau Metotisi ma ua fai le fono. Ona faapea lea o faifeau Metotisi, tatou te le mafaia le galuega. Ae ave se savali i faifeau Katoliko Roma, o latou e malamalama i le gagana Epelu, e omai se i o latou tusia ma soa le tatou galuega. Ona autasi ai laia lea o le Ekalesia Lamosa, o faifeau o le Lamosa, e faapea foi i faifeau Metotisi. Se i alu le savali ma logo faifeau o le Ekalesia Katoliko Roma, ona o latou, o ma o le mea moni lava Samoa lau faafofoga mai, e leai ni tagata malamalama i le Tusi Paia ma le, ma le gagana Epelu, e pei o tagata Roma, pei o tagata Felela, e pei o Patele ma tagata Katoliko Roma, o latou nei e malamalama lelei i le faaliliuina o le gagana Epelu. O le mafuaaga lena na manatu ai ia faifeau o le Ekalesia Metotisi ma faapea atu i faifeau o le Ekalesia Lamosa, ave se savali ma ave se feau i faifeau o le Ekalesia Katoliko Roma e omai tatou te o e tusi le Tusi Paia, ona e lava lo latou silafia, lava le malamalama o le Ekalesia Katoliko Roma i le gagana Eperu. O le mafuaaga lena na ave ai loa le savali a faifeau Lamosa ma faifeau Metotisi i alii felela ma patele ina ia latou o, ina ia latou malaga i o e tusi le Tusi Paia. Fai mai o le mafuaaga lena na toe amata ai ona tele le Tusi Paia e toe auina mai i Samoa ina ua manaomia e Samoa le tele o le Tusi Paia, ae paga lea ua naumati ia a matimati foi le tusia mai o le Tusi Paia i Lonitona i Peretania. Samoa ma lau faafofoga mai a o lau sila maimoa, o le mafuaaga lena ina ua uma ona fai e Ekalesia nei e tolu ia le Tusi Paia ma lo latou sao taua ma lo latou sao aoga i le i le tusia o le Tusi Paia o le Talalelei. O le mafuaaga lena na taua ai loa Ekalesia nei e tolu, o le Ekalesia Soofaatasi. Ina ua uma ona tusia le Tusi Paia ma ua galulue, na amata mai loa i lena vaitau ma lena vaitaimi, ona galulue ma taua loa Ekalesia nei tolu, o Ekalesia Soofaatasi. E na o le Ekalesia Soofaatasi lava e lavea ai le Lamosa, Ekalesia Metotisi ma le Ekalesia Katoliko Roma. E le lavea isi tele o nisi Ekalesia i lalo o le faamalu o le Ekalesia Soofaatasi. Ia, a, tulou nisi o Ekalesia Poletesano ma nisi o Ekalesia. E tele le sao taua o faifeau le, le Ekalesia nei Katoliko Roma. Manatua e tatou le sao taua o le tagata lenei o Martini Lutelu, a o ia foi sa taua o le patele. Tele se sao taua o le tagata lenei o Martini Lutelu. Ia faapena foi le se sao taua o le tagata lenei o Konesitino i le faaliliuina o le gagana Samoa ma le ma lone toe talai atu i le au Poletisano ina ia maua se fesootaiga o Ekalesia nei, lea ua taua o Ekalesia Poletisano i aso nei. E tele la se sao taua o le Ekalesia Katoliko Roma i le feau o le Talalelei, ia aemaise foi o le taumolimoliga i finagalo ma loto ma aai o faamoemoe, le taua o le Tusi Paia ma le mataupu silisili o le Tusi Paia, aemaise foi o le feau o lo o laugaina i fatafaitaulaga e fia o Samoa, aemaise o atunuu eseese o le lalolagi. Ia, Samoa ma lau sila maimoa lau faafofoga maua, e tele se sao taua o nai o tatou tagata Samoa i le talalelei. Pei ona fai atu i se taimi ua sola ma le taimi ua fano, o le talalelei lava ia ma le o le talaiga a Ioane Viliamu, ana leai le taua maana a Salafai ma Tuamasaga ma Manono, o le feau lava ia o le talalelei se manu lava e taunuu i le mulivai i Fasitootai, se manu o le afioaga lea ma le nuu le taunuu i ai le talalelei. Peitai, ia, ua pei ona tau avatu agiagiga o lenei polokalama e taunuu le talalelei i gatai o Aana, o lo o faatafuna Aana i lena vaitau. Ae o le pine lea o le tala faamaumau o le polokalama ma nisi o faamaumauga a alii papalagi ma nisi e pei o tusitusiga a le a Mariner i le tusitusiga i le Gagana Samoa. O lo o faamatalaina ai foi ia sootaga lenei ma le Tala Faasolopito o le Ekalesia. Ia o lea na taeao muamua i loa i Sapali ae taeao na lua mai i le nuu lea o Fasitootai e oo mai i le aso nei. O lo o fai foi no, lotu faamanatu a nuu nei o Sapalii, ia aemaise foi o Fasitootai. O lo o i ai foi lana lotu faamanatu ona o le taua o le taeao o le Talalelei, ia ma le taeao na lua mai Fasitootai. Ia, pei foi ona avatu agiga o le polokalama i le taimi ua sola, ia, o le Aoga Tusi Paia atonu na na fuafua lava ona foafoa i le nuu o Fasitootai, ia ona faatoa sii ai lea i Maluafou, ia po o Loma Fou foi i aso ua tea. Ia, O le talaaga lena i le talafaasolopito o le Ekalesia, ia e pei foi o le mea o lo o le laumua o lo o tu ai le aoga lea a Leulumoega Fou. Ia, e taua foi aua e i ai le talitonuga o tusitusiga lava e o lo o i ai la foi pine ma faamaumau i le taua o lea foi a tala tusitusia ma faamaumauga i talaaga o Samoa. Ia e pei foi o le aoga lea a Leulumoega. O le aoga lea a Leulumoega sa tu, sa tapu vaetasi i ma le aoga a Nuuausala i le mea o lo o i ai le malae o Nuuausala i Leulumoega. Ia e faapena foi i le Faleaana. O Leulumoega ma Nofoalii e tasi lava, e tasi lava le nuu ae eseese i ona pitonuu ma i le Faleaana ma i le Tootoo Maauga. O le mafuaaga na maua ai le igoa o Leulumoega Fou, ona o i i Leulumoega sa faatu ai le mea lea ua i ai le falemai i aso nei. O lalo ifo o le mea o lo o i ai le maota o le faafeagaiga ma le Ekalesia La Mosa, o le mea lena e ta'u o le malae o Nuuausala. A o luga ifo le mapuepue o lo o faatu ai le falemai i le tuaoi ma Nofoalii, o i ina sa i ai aoga nei e lua. O le aoga muamua, le aoga lea sa faatu o le aoga a Leulumoega. Lua, o le aoga a Nuuausala. Sa faaigoa la le aoga lea o Nuuausala ona o le malae o le vavau ma Nuuausala e tapu vaetasi i ai ia mea fai a le itumalo ma Leulumoega. Peitai, ina ua amata ona manaomia se falemai i Aana, aua e tasi lava le falemai na sa tapu vaetasi ai le itumalo o Aana ma nisi foi o nuu i tua o i Leulumoega i le mea o lo o tulai ai le falemai. O le mafuaaga lena na mafaufau ai le itumalo ia ma faaoioi le faleaana i Nofoalii o lo o i ai le tasi pitonuu i Vaialua po o Vainalua e sifi ai le tasi aoga lea, lea ma avatu ai lava le igoa o le nuu, ia po o le malae lea i le Vavau ma Nuuausala ma faaigoa loa o Nuuausala. E oo mai i aso nei o lo o i ai lava le aoga i Nuuausala i Nofoalii. Ae ua sii le tasi aoga lea lea na ala ai ona maua le igoa o Leulumoega Fou, na sii atu lea o le aoga lea o Leulumoega Fou ma faatu i o i le mea o i ai Malua e i ai faatasi ma le aoga a Aoao Malua. O le mafuaaga lena na ala ai ona igoa le aoga lea o Leulumoega Fou, ona o le aoga sa sifi atu i Leulumoega, ona o aoga nei sa tutu faatasi lava ma Nuuausala i Leulumoega i le mea o lo o i ai le falemai. Ia, ae ua faagaoioi loa i e fai ma falemai o le itumalo, ia ma Aana, ia ma le tele o nuu i tua pe a manaomia le falemai i nei aso. O le taua lena o le o nei foi a tapenapenaga a itumalo ma nuu ma afioaga, ia ua faapena ona maua atu ai ni pine o nisi o aoga, ia e pei o le aoga a Leulumoega Fou, sii atu mai i Leulumoega Tuai, ia e pei o le aoga a Nuuausala na sii atu i le malae o Nuuausala i i le va o Nofoalii ma Leulumoega. Ia, o le taua lena o ia foi tala ma faamaumauga mo le silafia mo le malamalamaaga foi e alo ma fanau o lo o aoga i Leulumoega ma Nuuausala, le taua o ia foi igoa ma mafuaaga na ala ai ona sifi o latou. Ia, o le taua lea o le polokalame o lenei afiafi, Samoa e ma lau faafofoga o lau sila maimoa, ia, ae manatu e sauliuli se taimi ona tatou faafeiloai lea ma faamavae atu i lena tausaga. Ia, ae o le a avea ia lenei afiafi e molimoli atu ai se agaga faafetai, agaga faamalo o le polokalame o le Soo o le Fau ma le Fau. Faafetai e na lalago mai, faafetai foi i e na aumai ni komeni ma alolofa mai i le polokalama, ia e faapea foi i Samoa uma lava. O ai foi o faapena ona fiafia i le polokalama le Soo o le Fau ma le Fau, ia, avatu le agaga faafetai ma le agaga faamalo. E pei ona avatu auauga o le polokalama, matou te le soifua e faavavau. E le fai foi mo matou le aganuu ma mea uma matou te talatala atu ma le aemaise lava la matou faasoa ia Samoa i tupulaga faiae, tupulaga lalovaoa. E taua sa matou faasoa ma sa matou faamanatu. Aua e i ai le talitonuga o nei e fau ai taeao, o taeao e fau ai le lumanai. Ia, afai e alu lenei polokalama ua muta foi, ia ona uma foi lea o sa matou faasoa. Ae pei ona toe faamatali atu le talafaasolopito o le Ekalesia ma le talalelei i lona taua ma lona sao aoga, ia e talitonu ua tele se sao o tagata Samoa i le faatalaleleiina e le na o papalagi. Le ua oo mai i aso nei o lo o faaauau lava e nai faifeau le galuega, ia aemaise lava i tovine ma le pitolaau a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia, e faapena foi i le pitolaau ma le taulogologo a faleupolu o tofiga, ia e faapea foi faletua ma tausi o le nofo ituaiga. Lona uiga, so o se tasi lava e faasoa, e i ai lava le Atua manatu, togi le maa ma lafo le aso, o le tatou pitolaau tauave faatasi lena, o le tatou avega tauave lena, o le tatou amo e fetausoaai, o le tatou ato e fevailiai, o le vaofilifili o Samoa e lavelave e leai se isi e mafai ona ia auafaafaina. A o le taua o tatou polokalama, o le faasoa, o le fetufanai, o le fevailiiliai, auvatū aumai e iloa ai le matagofie ma le lelei o le nofoai o Samoa. O Samoa e ma lau faafofoga maia, ia, o le taua o le polokalame e tautala i le ava ma le faaaloalo ma le migao e tatau ai. O le a foi se vaivaiga o le polokalama, o le a se lape o le polokalama, o le a foi se aleu o le polokalama, sala ia ia Vala, e pei o le tala ia Sinavalavala. Afai foi o i ai se pona po o se ila o le polokalama, ia, malu ave i fale. E poto lava le tautai ae sese lava le atu i le ama. A o le talitonuga o le polokalama, ia matou te faamalulu ma asuasu atu ipuvai malu i outou finagalo pe afai foi ua i ai se lape o le auaunaga. Ia o le matou tatalo, ia i le agalelei ma le filemu o le Atua, tatou sau se taimi tatou feiloai ma faamavae atu i le tausaga fou, ia, tatou folau sola ma tatou folau i lagima i le soifua maua ma le soifua manuia. Tautai ane le Alii o le ola. Tautai le Atua le ala, so o se mea, ia faaauupega lo outou soifua ma le ola. Faaganaina outou e le Atua fetalai, ia maua le soifua maua ma le soifua manuia. Ia maua le lagi e mama ma le lagi matafi, tupu ma ee o Samoa, ia maua le auafaafa i fueloloa ma fuefuesina ma tootoouli ma tootoosina, fue faamaaveave ma fue faamataʻataʻa, auafaafa o fetaliga, aua le upega lauga a Tumua ma Pule. A o le leo faatauvaa o le polokalama i lenei afiafi, ia, matou te avatu le agaga faafetai ma le agaga faamalo, ia, o le a mou le tamaloa Aana, ia, ma seu lo matou vaa i fanua, sau se taimi, ia tatou toe fesilafai ma feiloai i luga o peau galugalu o lenei faasalalauga. A o le matou tatalo ma le agaga faafetai ma le agaga faamalo, ia viia le Atua. O a mea uma ua tatou faia, ia fai mo ona viiga, Lona alofa ma Lona agalelei auai ia Samoa ma atunuu uma o le lalolagi, lanu ma gagana ma so o se tasi, tama ma tina, o uso ma tuafafine, oo lava i alo ma tatou fanau, ia i ai le agalelei ma le filemu o le Atua, nei ma taeao, e oo lava i le faavavau. Ia soifua ia Samoa ma lau faafofoga mai a o lau sila maimoa, ia soifua ma ia manuia.